Ô cher poète, il m'a été offert d'entendre ce que tu as écrit. Puisses-tu me rejoindre de là où tu es, le temps que je te confie ma conception de l'amour, la mienne, après avoir lu et entendu si souvent chanter la tienne? Crois-tu vraiment qu'il n'y ait pas d'amour heureux? Je crois comprendre ce que tu as écrit pour avoir trop souffert d'avoir aimé, à presque en perdre la vie, parce que vouloir aimer l'autre en oubliant ma propre existence. Mais n'y avait-il pas ignorance de ma part? N'y avait-il pas nécessité à apprendre à me déployer de l'amour à moi-même, avant toute initiative amoureuse extérieure à moi-même? Je n'avais pas compris que en l'autre, il pouvait s'agir d'un effet miroir ne reflétant que mon ombre, imbibé de mes errances, mes désarrois, mes propres peines. Ma vie ne ressemblant alors qu'à des schémas répétitifs, étranges et douloureux divorce entre moi et moi. Au début de cette vie-ci, je me souviens avoir cheminé encore, hélas, sur des sentiers terrestres sinueux et ténébreux, à n'en jamais voir la lumière, jamais. Puis, un jour, je me suis arrêtée d'épuisement. J'ai pleuré de tout mon soul jusqu'à ce qu'un événement des plus improbables me surprenne. J'ai d'abord pensé à des hallucinations et c'est dans le plus grand des désespoirs qu'un souffle léger m'a consolée et relevée. Je me souviens m'être humblement inclinée devant l'inconnu, en lâchant par 2 fois la manifestation de l'univers m'a enveloppée de ses flocons lumineux, telle une neige dorée. Un sentiment de félicité et de joie alors, comme pour me reconnecter au mouvement de la vie. Depuis, je vois la relation avec l'amour d'un tout autre ordre. Crois-moi, j'y œuvre chaque seconde du temps qui s'écoule. J'essaie du mieux que je le peux. Es-tu toujours là?
ce sentiment à lui seul n'apporte-t-il pas l'accès à l'amour qui rend heureux? Ne sommes-nous donc pas déjà heureux à la simple idée d'aimer? J'ai l'impression de m'être réincarnée, plusieurs vies pour comprendre que si j'aime, je suis déjà heureuse. Et ce simple fait me comble à foison. Il y a comme une cascade de bonheur qui s'écoule en moi. Je me sens régénérée sous la puissance de son énergie. Ce phénomène est semblable à une source provenant de l'au-delà. Cette même source étincelante que j'ai vue de mes yeux éblouis, cette neige dorée, me revêtir pour sentir ce sentiment doux et réconfortant que je nomme amour. Je crois bien avoir eu la sensation de changer de moi avec tellement d'émoi. Et l'amour partagé entre deux amants peut-il rendre heureux? Ce sentiment si pur. Tel le soleil, faire rayonner cet amour de soi à l'extérieur pour le répandre et se réjouir dans le partage de tout ce qui existe. Puis demeurer avec cette joie d'offrir dans une immense béatitude. Cher grand poète, il me plaît de vouloir te confier le genre d'amour que je lui voue. L'aimer est comme une cerise sur le gâteau. L'aimer est une force. L'aimer est un don, une félicité inégalable. Chaque matin, pouvoir me réveiller et lui souhaiter une merveilleuse journée pour qu'il puisse tisser sa toile. Chaque soir, pouvoir me coucher et lui souhaiter de vivre de merveilleux rêves sous une pluie d'étoiles. S'il ne peut être à mes côtés pour m'entendre et partager ces simples souhaits-là, le penser suffira à me combler et embellir également le lien qui nous a réunis. Même s'il n'est pas là, l'aimer me donne des ailes à l'aube de chaque matin et me borde pour des nuits paisibles. L'aimer me permet de sortir de ma zone de confort, aller plus loin pour rayonner.
pour vivre, pour resplendir. Parce que ces regards m'ont réanimé, parce que ces sourires m'ont fait rêver, parce que ces mains m'ont réchauffé pour ces simples raisons, je ne peux que rendre grâce. Me souvenir de sa tête dans le creux de mon bassin et l'entendre me dire combien il s'y sent bien. Oui, me souvenir de ses mains sur mes hanches, de la tendresse de ses baisers qui se diffusent sur ma peau jusqu'à en ressentir leur chaleur dans le cœur de chacune des cellules de tout mon être. Me souvenir chaque jour de ce rythme cardiaque qui s'est mis à battre la chamade alors que rien encore ne soupçonnait que nous nous retrouverions pour conjuguer nos corps et tous les sens les plus subtils encore. Ce souvenir battant qui redonne vie à ma vie, à tout mon être, et me rappelle combien la vie est belle et combien elle est connectée depuis toujours à la vie. Là-haut, tout le reste n'est qu'illusion. Cependant, insiste cette partie de moi qui est enflammée pour transcender les mots les plus déchirants, pouvant me faire croire qu'aimer fait souffrir. Non. Aimer me fait vivre, Louis, et me fait prendre conscience que chaque nanoseconde du temps qui s'écoule, mon cœur bat pour moi, pour manifester la vie, irradier dans tout mon être l'amour, afin d'en répandre le meilleur, parce que c'est ainsi que la vie s'exprime. Aimer, c'est un faisceau d'amour pour pardonner, pour rire, pour danser, pour sourire, pour chanter, pour soutenir, partager et saisir chacun des barreaux de l'échelle de l'univers et les escalader en passant les échelons sans jamais regarder en bas ou en arrière, juste aller de l'avant avec le but ultime de rejoindre le point d'où jaillit la source. Si je souffre en l'aimant, c'est bien que je n'ai pas compris ce qu'aimer veut dire. Si je souffre de l'aimer, c'est alors pour mieux comprendre combien je dois à nouveau me déverser de l'amour en mon cœur pour transformer les défis de l'existence et atteindre des forces insoupçonnées. N'y a-t-il pas d'amour véritable à l'autre qu'à partir du moment où je sais me déployer également cet amour? Si je peux l'aimer sans souffrir, alors je crois pouvoir aimer d'un amour qui se dit inconditionnel.
si je l'aime de cet amour-là, et qu'il n'a pas de temps à partager avec moi dans le banal quotidien, je ne l'attendrai pas en pleurant. Je le regarderai courir et s'agiter en l'aimant davantage peut-être pour l'encourager à prendre conscience de sa course déferlante. Je l'aimerai de la même force et je prierai pour lui afin qu'il saisisse alors quel est l'essentiel à renaître. Et si la souffrance revient frapper à la porte de mon cœur, alors je l'accueillerai. J'essayerai de comprendre de quelle nature elle apparaît et de quelle misère elle est dotée. Je lui rappellerai l'existence de l'amour divin qui demeure au plus profond de moi. Je lui expliquerai qu'elle est passagère et qu'elle n'est que la partie obscure de la lumière qui ne cesse de flamboyer, qu'elle est identique aux nuages sombres et passagers qui recouvrent le soleil permanent. Je puiserai dans les tréfonds de moi-même pour regarder le joyau qui brille en moi et saisirai l'opportunité de faire revivre les plus belles émotions déjà vécues. Oui, me réjouir et d'être dans la gratitude. Je peux aussi me souvenir de ses regards, ses sourires et la chaleur de ses mains sur mon corps mendiant de désir, me rappelant que je suis un être merveilleux qui a su le faire rêver un temps, suffisamment pour lui rappeler ce que l'amour peut être. L'amour et ses 1000 facettes. Rappeler à mon bel amour, mon cher amour, mon plus doux murmure, que l'amour est avant tout une rencontre pour s'éveiller et matière à transcender tous les maux de la terre. L'amour est l'unique élixir de vie qui subsiste. Bien sûr que je peux le soutenir s'il porte des souffrances, des craintes, que sais-je encore. Je ne puis les porter pour lui. J'ai appris avec le temps à me délester de ce poids-là. Mais je peux œuvrer tellement différemment. Je peux le suivre pour partager le meilleur du meilleur, m'adapter avec toutes les générosités et les richesses intérieures qui m'habitent. Lorsque l'on aime d'un amour pur et sincère, on offre sans compter. Il y a une transformation immédiate dans tous les champs du possible. Mais lui, est-il amoureux? Est-il saisi par cette force subtile qui anime vers un état de conscience guidant vers la lumière, vers des connaissances suprasensibles? La rencontre a-t-elle provoqué la même étincelle en chacun? S'il est entré dans mon cœur sans crier gare, sachant que nous sommes tous deux soumis à la loi divine, une magie nous unit. Mais si demain il décide de suivre un autre chemin que le mien, si nos destinées
semblent ne point se rejoindre. Je poursuivrai en l'aimant encore, car le véritable amour, quand il est, demeure sempiternel, à en éblouir tous les couloirs du temps et laisser un lien lumineux dans les annales akashiques. Et s'il ne m'aime pas de cet amour-là, eh bien, je poursuivrai ma route avec le bonheur de pouvoir aimer d'amour encore et toujours. Si pour de multiples raisons, le doute, la peur, le non-amour, que sais-je, il ne peut répondre au bonheur partage que l'univers me propose. L'aimer suffira à faire battre mon cœur comme le premier jour où nos âmes se sont croisées. Cet humble aveu, poète, pour rappeler combien il est si bon de m'aimer autant que je puisse l'aimer. Il y a quelque chose qui me fait croire que notre lien est différent de celui de l'amitié. D'ailleurs, nous avons tous deux l'impression de s'être connus déjà, avant, dans une autre vie. Il y a la saveur d'une connexion harmonieuse et heureuse, tant la fusion de nous réunis est belle, avec une sensation que nos deux corps se connaissent et se reconnaissent. Et si déjà, dans une autre époque, il s'affairait à travers le temps et que je l'attendais en me lamentant peut-être, que dans cette vie-là maintenant, il nous était donné de prendre conscience pour ne pas reproduire la même histoire, chacun jouant sa part pour répondre au mieux aux souhaits de son âme respective, chacun évoluant à son rythme. Well, s'il s'agit dans cette vie-là d'une rencontre heureuse, amicale, eh bien, elle est accompagnée d'une empreinte de souvenirs voluptueux d'un autre temps. Dieu sait que si je l'aime d'amour profond, je ne pourrais qu'accueillir son choix. Je le prendrai dans mes bras et si je le revois comme le tout premier jour, je le regarderai dans les yeux. Je garderai en souvenir les rares moments d'échange pur et divin que nous avons partagés comme un parfum que je nommerai éternité. Je demeurerai dans la joie d'être qui je suis, avec le souvenir de la qualité des sentiments que j'ai pu lui offrir. Ai-je bien compris que le véritable amour heureux commence par celui que l'on s'accorde? Pour aimer d'un amour vertueux en rejoignant le point de lumière? Aimer sans jamais juger, sans jamais pleurer, cela n'est-il pas l'essentiel? Oh, de là où tu es, cher ami poète, écrirais-tu encore qu'il n'y a pas d'amour heureux? Puis-je m'accorder le droit de penser que nous pouvons tisser des destins tellement plus heureux? Imaginez enfin remplacer les larmes de douleur par des larmes de candeur. Dans cette vie, avant de m'en aller et franchir le pas sage, j'aime à penser que si deux amoureux sont touchés individuellement par le même coup de foudre céleste et s'aiment en conscience, qu'il y aura des répercussions sur l'humanité tout entière. Leur amour illuminera la terre. Et si les deux amants sont vraiment amoureux,
le temps d'apprendre à vivre, il n'est jamais trop tard. Car sourit dans la nuit leur cœur à l'unisson. Ce qu'il faut d'émotion pour offrir un frisson, ce qu'il faut de passion pour la moindre chanson, ce qu'il faut de hasard pour un air de guitare. Puisse-t-il alors œuvrer pour créer l'amour heureux?